Zis luaj li. Tsaug zog dhau li os. Tsis rov qab rau zis li. Zis dhau li os. Zis luaj li. Sab tiag. Koj pom kuv tso zis tas tus muam? Tsis pom as. Koj tsis tau lwm li. Npaj no xiam tuag rau niag ntawd tas li, ntshe ib ntus kawg yuav. Cas tej hnub no xuab luaj li, tso zis tej ntawd tsis pom yus tiag. Ua cas ob peb hnub no peb yuav txiv duaj loj luaj li lawm. Koj yog tus hnub ib pom kuv tso zis puas yog? Yog mas. Cas koj soj kuv tso zis tas li xwb? Koj ntag, ib sij tso zis rov qab kuv tas li na. Koj no. Hav zoov muaj ntau koj tsis mus tso. Cas koj pheej soj kuv tas li, puas yog koj xav pom kuv khoom no? Tso luag luag no. Hav zoov muaj ntau koj tsis mus tso, koj pheej tuaj tso no ua tsi? No kuv qhov chaw tso, tso nroj no. Tej khoom li zoo ntawd xwb hos. Yeej xav pom na. Qaum no ntau dhau peb noj cov qaum no. Cov qaum thoom cas koj nyiam noj txiv luaj na. Tej txiv no qab li qab na. Neb tsis noj neb kuj mus neb. Cov qaum thoom thiaj tsis keem noj txiv tiag tiag li. Cov qaum thoom thiab. Koj laus tij, neb nyob no kuv mus tso zis rau dim zis dhau li, ib tag kis no tsis tau tso zis li. Ua li, kuv tsis noj txiv thiab daum qaum thoom na. Koj laus pij, yog neb sab nej sab dab ntawd zis loj luaj li. Neb tag kis mus tso zis koj zis puas loj nws? Mas tsis loj, tas tawb twg tawb ntev. Ub, nej cov txiv nej zis loj dhau. Dim zis tiag tiag li, nej tag kis tso zis yus mas ntshe. Sab nej sab dab, cov koj zis loj na, tso zis caum kuv tas li xwb. Koj saib na Ncuav, cas koj tuaj nyob tej thaj chaw los tej tso zis tas li os. Yeej yog koj xav pom kuv khoom na. Kuv tsis xav pom koj niag khoom li os, zoo li na. Ni Yev Leej Muam, koj pom kuv tso zis ntev ces koj kawg ua kuv tus no seb. Yev Ntxhais Nkaus xwb, koj pom kuv tso zis los ces koj kawg ua kuv no pom. Cov niag tsov tom sab nej sab dab ntawd, dim txuj luaj li. Tsis sab nej sab dab mus tso zis ntev npaum tsis mus ciaj dab nrad thiab los? Koj los pij neb no, tsis qaug tag los? Dom Kav Thoom na, kuv mus txog nrad, kuv nyob nrad xauj kuv tso zis tas li os, xyov kuv ces tiam no ces ntshe nws pom tag li os. Yog tias lawv pheej pom koj ces peb mus saib saub, kuv hnov lawv cov tus poj saub mas nws txawj saib heev, saib leej heev pab. Dom Kav Thoom, hauv siab ya tag li os, nws pom kuv tag li. Coj kuv mus, ntshe tiam no nws pom kuv lub cev tag li os. Koj ho lam ua cas thiab? Nkawd poj saub lub tsev lub no ntag ho, tab tsis paub nws puas nyob, peb lam mus saib nws puas nyob. Lub no ntag, lub no ntag. Saib koj, koj ntej. Kuv ntej, koj ntej, saib koj. Tsis tau luag. Puas nyob tsev os? Puas nyob tsev os? Nyob kawg. Tej qhov rooj sab. Txhua tus muab khawb rau. Tuaj los tsev. Tuaj. Poj saub tej. Ib sab neej ib sab dab koj los pij, peb tau haum poj saub. Ua li Dom Kav Thoom. Tus me nyuam, neb tuaj no muaj dab tsi os? Ib sab neej sab dab. Tuaj saib koj los koj hais no. Poj Saub na, kuv hais rau koj me ntsis, twb yog tias mus tso zis sawv ntxov txhua txhua tag kis ces muaj niag me ntxhais ces tuaj pom kuv tso zis tas li, xyov ua cas li, koj thiaj tuaj kom koj pab saib saib li cas. Me tub, koj tuaj saib ntawm kuv, koj siab tawv puas txaus? Poj Saub, lub npe hu li cas? Poj Saub, kuv siab yeej tawv txaus na. Kuv lub npe ces hu tias ib sab neej ib sab dab ntag. Yog li ntawd ces koj siab tawv txaus ces koj noj puas tau lub kua txob no? Noj tau kawg, tsuas koj pab saib na. Yog noj tau ces koj siab tawv txaus ces koj noj kua txob no kom tag kuv mam saib koj. Ntsim tiag tiag. Yog li ntawd koj siab tawv no ces koj qi muag koj xuas cov paj no yog tau lub twg ces kuv mam li saib. Tsam qi muag thiab. Yus txoj hmoo li no xwb. Li cas xwb koj saib no? Koj ces koj yug los ces koj yog ib tug neeg hli, yug los rau ntiaj teb, yog los rau ib tug neeg hli. Thaum koj mus tso zis koj mus ua tsis los luag tej pom los koj yug los yog neeg hli. Poj Saub, koj pab keb puas tau kom lawv ho pom pom kuv tso zis ho? Yog li kuv sim pab saib seb. Xav ntshe tuaj kuv no. Koj txoj hmoov ces loj heev os. Ua me tub, koj txoj hmoov phem thiab txoj hmoov pawj hli loj, ntshe kuv ua poj saub kuv pab tsis tau koj. Koj txoj hmoov phem. Cas hmoov phem. Sab dab, yog li ntawd ces koj txhob tu siab no. Ua li os niam tais poj saub. Es ob tug me nyuam, yog li ntawd neb tuaj no neb npe hu li cas thiab neb tuaj muaj dab tsi na? Tsis muaj dab tsi os, twb tias wb coj niag ib sab neej sab dab no tuaj saib xwb. Kuv lub npe tias Dom Kaus Thoov no na, niag no lub tias Kab Laum Pij os. Zoo mas. Yog ntawd ces peb mus tsev, ua tsaug ntau na. Ua tsaug. Ua tsaug na, peb mus tsev os. Ces mus nej ob tuaj na. Ces daim niag tiab no yuav khuj, yuav khuj sab twg thiaj zoo hnav. Tej tus no ces tuaj kho teb no. Ces daim tiab no kho tus twg los yeej tsis zoo hnav. Yuav khuj sab twg thiaj zoo hnav. Ces nws hnub ntawd yuav tuaj xauj kho tiab tas li, ntshe nws pom kuv tas pob. Nws ntsej muag yog koj yuav tuaj nco xauj kuv tas li nkaus xwb, tsis koj xav pom kuv khoom los koj xav pom kuv lub cev koj los puas yog, cas kuv tas li nkaus xwb. Ces kuv pais txoj kev twg los tsuas pom koj kho tiab tas li xwb. Ces kuv kho tiab txoj kev twg los koj mus txoj kev ntawd nkaus xwb, koj xav pom kuv koj puas yog? Ces kuv pais txoj kev twg los tsuas pom koj kho tiab tas li xwb. Yog ntawd ces kuv hais kuv txoj kev koj ntag hos. Kav tsij hais los. Puas muaj neeg nyob tsev os? Yog leej twg tuaj? Tuaj los tsev. Nej tuaj tsoom me nyuam. Poj Saub. Nej tuaj no muaj dab tsi na? Twb yog hais tias tus phooj ywg no nws pheej pais pom ib tug me ntxhais ces kho tiab li kho tiab ces coj tuaj rau koj pab saib saib zoo li cas no. Yog li koj siab tawv puas txaus me tub? Me tub, koj lub npe hu li cas thiab koj tuaj no koj tuaj muaj dab tsi, koj tuaj saib dab tsi os? Poj Saub, kuv tuaj, kuv lub npe hu Kab Laum Pij no, kuv tuaj no ces kuv xav tuaj saib tias cas ib ntus no es kuv kev mus pom cov me nyuam ntxhais kho tiab tas li, tej tus mas pom zem zuag mas ua rau kuv nyob tsis taus kiag na. Qee tus kuv pom ces pom zem zuag na ces Ua rau kuv nyob tsis tau ib ce mas kub lug. Nruab hnub yuav muaj tsaus ntuj, tsaus ntuj yuav muaj nruab hnub. Ces kuv thiaj xav tuaj kom koj saib seb yog ua li cas ob peb ntus no kuv nyob tsis tau li, kuv tus kheej kuv twb luag tsis paub thiab. Yog li koj yuav kom niam poj suab saib, koj saib puas tawv? Tawv kawg. Tawv los koj puas noj lub kua txob no, noj kom tau lub kua txob no? Tau kawg. Ntsim tiag tiag. Ub, ntsim dua. Noj tas. Ub, yog li ntawd ces koj qi muag los xuas cov paj no seb laib leej twg os. Tau qi muag thiab. Qi ces qi thiab mas. Ub, tau lub ne zoo nkauj kawg thiab na. Os, koj mas lub cev mas haib heev os. Koj yog ib tug txiv neej muaj zog heev. Tos neeg ntiaj teb koj me tub Kab Laum Pij, koj ces nim no tos koj mus pom cov ntxhais uas nim no pom zem zuag xwb los koj lub cev haib heev thiab koj lub cev muaj zog heev koj zoo. Me tub, koj ces zoo yam tej taw npua, koj yog tus haib tshaj thiab muaj zog tshaj. Me tub Kab Laum Pij, koj yuav tau ceev faj koj tus kheej, lwm zaus koj yuav nim no muaj zog thiab koj yuav yog tus haib tshaj plaws, ua rau koj nim no lub cev yuav nruj, tej ib ce yuav nruj ntsees, tes taw tej koj tej ceg tej ces yuav tawg pib plej. Poj Saub, ntej kuv lub pob tw kuv yuav tawg no. Koj lub pob tw ces yog ua lub xub tawg na, ces koj tau ceev faj yam no tom ntej ces koj lub pob tw yuav nruj ces yog qhov uas yuav tawg no, ces koj tau ceev faj lawm. Txaus ntshai dhau ces peb mus tsev. Poj Saub, ua koj tsaug. Niam tais Poj Saub, heev dhau li ces peb mus tsev. Ua tsaug. Ua tsaug. Peb mus tsev. Sab dhau li, heev dhau ib hnub no li. Poj Saub, ces cov tuaj saib yag no twb cov mus phem no yom? Yog kawg Maiv Txhiaj Tus, cov tuaj saib no mas ub no ces yog ntawd lauj. Yog.